Tšau barbekassad. Ma ei tea, miks ma niimoodi kogu aeg teen, aga see on igas videos ja kuidagi viskab hoo sisse. Kõigepealt viskan ma hoo sisse meie seekordsele poevloogile sellega, et tuletan jälle ahju lugu meelde. Jube venima on läinud. 5700 oli viimati, kui ma vaatasin neid subscribereid. Ehk siis, kui sa oled, kõigepealt üks kiire asi, ära siia video alla kommenteeri, et tahad kevadel grillida. See ei aita siin mitte kuidagi. Mine otsi üles see kampaania video. Sinna alla kirjuta, tahan kevadel grillida ja veendu, et sa oled subscribinud meie kanalile. Et see on ülioluline ja me kontrollime ka seda. Et see ei ole nii sama, et tahan kevadel grillida, subscribe kanalile. Ja see on kontrollitav meie poolt seal keskkonnas ja me kaotsame seda teha kindlasti. Vahepeal mine Instasse ja likei Dreamfire barbeküüd ka vahepeal. See hiigelahja on ootel. Kui te ruttu ei tee, siis saab kevad enne läbi, kui te grillida saate. Sellel, kui teie seda videot vaatate, on need ahjud, ma ei tea, kas siin samas juba tagasi, aga kuskil siin toas. Nad on vahepeal käinud ära Leedus, kus siis on meie esimene GSPS-i võistus sel hooajal. Need ahjud tegelikult on ühe võistus juba ära teinud. Me käisime siis Valgas. Valgas oli teistmoodi võistus, see olnud GSPS, see oli midagi muud. Kõige parem kirjeldus oli, see oli Valga võistlus, Valga reeglite järgi. Ehk siis seal oli kanavoor, ribivoor, siis anti veise välisfilee oli see vist. Ja siis oli veganvoor, kus siis tee, mis tahad, aga vegan, just nimelt vegan, mitte see lahjem variant sellest. Ja sa pead selle tegema grilli peal või ahjus või mis iganes. Anyways, kui lihavoorde lõpuks olime me ilust esimesed, nii nagu olema pidi, ehk siis kana esimene, ribi teine, see veis oli ka kuskil üleval pool, siis tuli veganvoor ja kukkusime palju esikolmikust välja. Vegan värk pole meie teema, aga me saime hea enesekindluse nende kahe esimese vooruga, ehk siis ribi ja kana. Okei, ribi ei olnud see, mida me siin teeme või oma seal GSPS-i võistlustel teeme, ehk siis me kasutame Swifti seal. Seal anti meile, äkki oli Rakvere ribi või midagi taolist. Kondid läikisid pealt vaadates, mingid liha seal küljes väga ei olnud. Keeruline oli, sest et me teeme kiirelt ja kuumalt ja kui sa kiirelt ja kuumalt teed, siis kipub see õhuke liha nagu hullult kuivaks minema ja seal ühesõnaga teine koht oli isegi üllatav. Kana, Tanel testis uusi asju ja uued asjad toimisid, esikoht, nagu ikka. Ja nüüd läheme Leetu ja me läheme sinna poe juurde, seal on segasumma suvile parasjagu, sellepärast, et me valmistume Leedu võistluse jaoks, pakime, peseme, pakime, paneme kastmeid asju valmis, hull tegemine. Ja kui te seda videot vaatate, siis teate, mis meiega seal Leedus juba juhtus, sest et Leedu videosid hakkame me teile näitama järgmine nädal. Leeduga on see gild nagu eelmine aasta. Sinna peab kohale minema reede õhtul, kuigi võistlus toimub pühapäevahommikul. Sellepärast, et laupäeval on seda suur liha festival, kus siis eelmine aasta sai näha, vennad olid seal lõkete peal, suured sead, värgid, jutud, õhku lennanud rehvid, sea selle küpsetusahju all ja nii edasi. Ja see on nii suur asi, et sinna siis tolpäeval enam autoga ligi ei lasta. Ja ühtlasi selle laupäeva raames toimub jälle saslõkk ja kanadiivad. Hot Wings oli see kord selle asja nimi. Mina kahjuks pean kooli ütsi mängima samal ajal, kui nad, ehk siis Tanel ja Kristjan, selle kahe vooruga seal tegelevad. Hot Wingsides Tanel läheb peale selle retseptiga, millega meie tegime siin Hot Wingse, ehk siis tärklis jutud, värgid, vaata, mis välja tuleb, kas siis nende arust ka hea oli. Ja saslõkk, see marineerimise aeg on seal nagu üliüürike, väga vähe. Ehk siis hommikul annavad nad liha, paar tundi ja juba pead küpsetama.
Vaakumasin läheb kaasa ja Kristjan tegeleb siis meie kanali ühe vaadatuma video, ehk siis hapukapsa mahlasoslõkki tegemisega. Vaatame, mis sellest seekord tuleb. Mind ei ole, kes saaks selle laua ära lürtsida seal, et see jube kole välja näeb. Ja siis pühapäeva hommikul hakkab SMS, et tegelikult hakkab see meie jaoks juba täna, sest me pakime täna. Täna on kolmapäeva õhtu muideks. Ja võistluse jaoks asju teeme laupäeva õhtul, kui me süstimeele ootame ja maitsestame seal asju juba osasid ei maitsesta. Ja siis pühapäeva hommikul paneme tuled alla nendele pestud ahjudele. Ja mis kõige põnevam, meil on uus ahi veel tulemas. Meil tuleb rivistusse juurde üks selline. See on kuskil aluse peal, ühes kaubalaos praegu, aga õnneks see kaubaladu asub Eestis nüüd juba. Et tervitused sellele firmale, kes ei viitsinud seda täna ära tuua, toovad siis oma hommikul väidetavalt. Ja sellest saab meie seaaba ahi, sest et me tahame teha ühe aba rohkem, et jänta endale rohkem optsioneid. Aga sellest kõigest te näete juba seal leeduskäigu videotes ja järgmine ära tšekkige. Lähme poodi. Nii, Tanel on kaamera taga. Tanel, kas lubaduse suudame anda inimestele või? Sest küsimusi on palju. Kõik sõltub, kui suurt lubadust me täitma peame. Seda, et see uus kaup saaks poodi üles lõpuks. Uue kaupal pead silmas siis? Chicken sit ei ole seal üleval, barbecue raab ei ole seal üleval, kindad ei ole üleval, infrareidid ei ole üleval. Kaup on, mida üleval ei ole ja selle kohta päris palju küsitud. Okei. Kas me see nädal suudame selle ära teha? Jah, siin kohal ma võtan ise vastutust, mul on pildid töötlemata. Et kas me suudame nüüd, täna on esmaspäev, kui see video eetris on selle nädala jooksul ilmavad need asjad poodi? Ma... jah, jah. Lubadus? Solid yes. Okei. Muidu, hea uudis on see, SPG on ka. Hea uudis on see, et kaup on isenesest veel. Veel on. Ja kui me täna filmime kolmapäeval, siis neljapäeva hommikul tuleb üks alus, kus tuleb veel kaupa juurde. Kriitilised asjad. Nüüd me juba saame näidata seda, et Blue Soggi Original on purgis. Squeezy ei ole. Sorry, ei ole. Dirty Bird tuleb oma hommikul tagasi. Meil on mingid tellimused maas, mis ootavad selle järgi. Ma väga vabandan. See oli minu mööda raske laos. Siis Heath Railsi asjad tulevad ka tagasi lattu nüüd. Homme hommikul tõenäoliselt ma panen nad üles siis esmaspäeval, kui olen leedust tagasi. Lisaks, Inkpöörde on meil ilusti laos, Luftlighterid on laos. Kindad tulevad. Siis ma andsin üks päev ka meie Facebooki lehel jube hea soovituse. Filmisoovitus. YouTube'is täitsa tasuta vaadatav Patraabi lugu ja Patraabla on meil laus tagasi, et sellega on kõik väga hästi. Ja kindlasti kui vaatate seda sealt, siis ma nägin seal ühte retsepti selles videos, see on selline pea 50 minutit vaatamist vist või midagi taolist, oli rohkem isegi. Siis ma nägin seal ühte retsepti, mille ma kaotsin ära proovida ja just nimelt selle sama Patraabiga. See oli hästi lihtne ja vaatame, mis tuleb. Mul selle kinnituseks on see, et Tanel ütles, et ta proovis ja oli jumala hea. Tagasi õnneks pork marinade, ehk siis seasüst on tagasi laos ja antke kuuma, seda on palju. Siis me ei võta praegu tagasi seda Cosmos Q'd, nii kaua kui meil see Blue Sog olemas on, mis on parem. Ja teeb nagu mõnusama maitse sinna sisse. Seda Cosmos Q'd, SPG'd ei ole praegu, ei tea millal tuleb. Taneli lubadusest kinni võttes, siis Fergi SPG on meil olemas ja see nädal saab see siis lattu ülesse. Et see on vahe selle Cosmos Q'd omaga on see, et see on peenem. Ehk siis see graam, mis siit välja tuleb, on nagu peenemaks hõõveldatud. Heath Railsi asjad, mis on see ribi jaoks vajalikud ja veel paar mõnuainet sealt
võtsin sisse uuesti ja see on nüüd selle aluse peal, mis tulevad meil koos ahjuga ja saab see maailmameistri ribi nagu täies uhkuses jälle olemas olema. Üks asi, mida küsitakse iga päev umbes 3 korda. Kas siia koha peale saab ka tulla oma kaubale järgi ja nii edasi ja üldse vaatama ja maitsma? Saab küll, aga siis ole nii kena, helista ette. Me ei ole vastu, kui sa tuled. Iga päev inimesed tegelikult käivad siin. Ja helista meile. Et see number on kodulehel ja Facebookis ilusti olemas, kuhu helistada saab. Helista selline tunnike ette. Võib juhtuda, et nagu näiteks see Leedu nädala vahetus on, et me ei ole saadaval alates kolmapäevast juba. Et kolmapäeval nüüd olime saadaval, neljapäevast alates ei ole. Ja oleme tagasi esmaspäeval. Et sellised asju võib juhtuda, sellepärast palume ka ette helistada, et me ei tea täpselt. Ja teine asi on see, et kui me filmime parasjagu midagi, siis samamoodi on kehva, kui keset filmimis sisse astuda. Et helistage tund ette ja jumala eest, tulge, maitske, küsige nõu, kõike seda anname nii nagu oskame. Üleüldiselt rääkides nagu poest, räägime kogu aeg, seda maitseainet, seda on, seda ei ole, räägime üldiselt sellest poepidamisest ka, et võtame viimased kuud ette, siis näiteks märtsis oli pöörane ahju tralala meil siin. Ehk siis kõik ostsid meie veebsaidilt ahjusid. Me müüsime neid, ma täpselt numbrit ei mäleta, aga neid oli üle 10 ikka. Ja sealt edasi on ahjumüük alla pole läinud, väidetavalt pidavad see normaalne olema. Ahjumüük ei olegi meie eesmärk, meie eesmärk on maitseainete müük ikkagi. Et neid pakkuda maitseid. Ja maitseainemüük on läinud peale seda, kus juures ülesse. Ja see käive nagu püsib meil kogu aeg sama ja praegu on nagu puhtalt maitseainete pealt, et suureid tähteile ostlemast ja otsige uusi maitseid ja otsige need meie juurest, et me suudame teid üllatada. Aga nüüd, tšaubaka, ma pean pakkima ja pesema ja te juba teate, mis meiega seal juhtus. Aga videotest näete seda juba järgi nädal. Tšaubaka.